daun kemangi. Jangan lupa ikan asin. Sambalnya mantul guys. Daun jika adik. Kenapa guys? Daun kemangi. Jangan lupa minum guys. Bismillahirrahmanirrahim. Kol mentah. Jengkol mentah. Yang penting itu ada nasinya ya guys. Suapan terakhir. Telur.
Oke guys, sampai sini ya video makan kita. Berhubung ini sambelnya udah habis dan nasinya juga habis. Jangan lupa like, komen, dan subscribe video kami ya. Dadah, assalamualaikum. Assalamualaikum.